Кадерле дуслар, артистларга һәм залдагы барлык тамашачыларга хөрмәт йөзеннән кесә телефоннарыгызны тавышсыз шартка күчерүгә сорала. Уважаемые зрители, большая просьба во избежание неловких ситуаций отключите свои мобильные телефоны. Благодарим за понимание. Yüreğimde seni görür, en sırrı şişe, ben güven surelime.
матурлык билгесе, ülkede dinamik yok daha. Kimsin sen vatandaş, ölmüşünün var yanı, sıvısı, hamduru, yaşamının var yanı. Her kişiye yaksı dünyanın, duyguları kıyaş gibi kaynar, eridirlik, güvenlik kıyanı. Kim kulları, eyni, yerine yemli, ilgiliğe uluşu tapkısız, o elbette yaşayan şığınağı, durmuş yemi, erkey, kadın kız. Hayırlı iş hürmetli rayandaşlar, iyisen misiniz? Yaşayışımızın bizagi bo'lgan xotin qizlarimiz bayrami yaqinlashgan ko'ngilli bir mezgilda har yil sayin tabiat jonlana. Tabiatda yoz sug'ishi birkila. Aytirsin, asl zotlarimiz ko'nglidan serpilgan jilg'ar oq qorlarni irita. Sehri dunyoga soflik, noz, ilohiylik yer istik. Xotin qiz iliklikdan oilani bir butun etuvchi, erni de, bolalarni da bag'ushi. Kelешек кешесе тәрбияләүче, тыйнаклык, сабырлык һәйкәле, иман көзгесе булган. Хатын кыздан башка гаиләне, гомумән тормышны күз алдына да китереп булмый кебек. Гаилә учагын сүндерми саклаучы, батырлар үстерүче аналар, сөйкемле апа-сеңелләр, яраткан әбиләребез. Сезнең һәр барчагызны язның тәүге бәйрәме булган 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән ихластан котлыйбыз. Альберт Робертоло hujum qatnashi, rahmat etib sizni bayram tabriklari yetkazib uchun sahnaga tashlaymiz. Xayrli kishlar, hurmatli go'zal zotlarimiz bizning abilar, anilar, xalaji xitlari, bolalar, qizlar. Bugun shunday matur bayram. Kuni bo'yi ertadan radio qo'shgan kishilar ko'rasizlar, kimgina qutlamay, glavalarda qutlay, partiya yetakchilarida qutlay, butun kishilar shunday matur tilaklar, matur so'zlar aytadilar. Endi men aytam, narsa deb aytirgan ekan, ishik shulardan da nag'rab orttirib yetkirgan ekan, lekin endi degan butun matur tilaklar endi so'z bilangina tugul, ham endi uni so'nggi kundagina tugul, endi 8 martga bir kundagina tugul, yil bo'yi biz endi o'z davrimizda u sizga bo'lgan suyuni yetkirib turamiz. Ham siz anlataysiz deb o'ylayman. Biz endi azrak iroqlar shunday bo'lib, azrak tupasroq balki qo'yishaqni aytib bitira olmaymizdir. Tilimizda sizniki simanib o'tirib o'ylayman. Butunimizda shoir bo'lib turmagan bit endi. Lekin siz bir-birini bilirga tegish. Endi darshik bo'lsa, bu meni suyamikansiz, endi yaratamaykan bu meni. Aytmaydi endi ularni degan shaqtaymi? Bizden ko'ngilda mana yurakda bek kelanda biz butun botinimizda yorituvda muhabbatda yaratilgan kishilar. Biz aytib bitira olmaydigan hislar, biz nindidir minatiga tilosh qishlar yo'qdir, balki bizning aql bit qo'yishaqni olay deb aytma, on aytasin, ozdirasin xotinini degan ilaningni degan, ili bolangni degan ilaraymi? Yurakda onday garantiya yo'q, ham yurakda sizga qarata barliq muhabbat anda shunda saqlanar. Ham balki biz qo'yishaqni aytib bitirmaymizdir, narsalar ishlab bitirmaymizdir, lekin biz sizni bek hurmat etamiz, bek yaratamiz. Ishmatda endi xotin qiz ani bilan aytib olaymi? Degan xotin qizni biz ani bilan ko'z oldiga keltiramiz boshda endi
инде әнинең ничек дип әйтергә инде. Әниләр дөньядагы иң изге кешеләр дип уйлыйсым килә. Шуңа күрә барыгызны да чын күңелдән барлык мөмкинлекләрне яратлар исеменнән бу бик матур бәйрәм белән тәбрик итәргә тагын бер тапкыр рөхсәт итегез. Сезгә күбрәк шатлыклы хәбәрләр килсен, эмоциялар белән бәхет, эмоциялар только шатлыктан гына булсын. Күз яшьләре булса да, булсын, ул только шатлыктан гына булсын. Балалар өчен сөенеч, балаларның сөенечен сезгә саулык, сәламәтлек, тормышта рәхәтләнеп, матур иттереп, үзегезнең бик безгә кирәкле затлар иттереп, хис шуны тыйып яшәргә телим. Бик зур бәйрәм белән Бәйрәм уңаеннан әзерләнгән бүләкләрне тапшырып узабыз. Татарстан хатын-кызлары региональ иҗтимагый оешмасы тарафыннан ел сайын уздырыла торган Ел хатын-кызы, Ел ир-аты, хатын-кыз карашы республика күләм конкурсының бу елгы нәтиҗәләре билгеле. Хатын-кыз лидер номинациясендә җиңү яулаган Гөлнар Расих кызы Катхольдина бүләкләнә. Dostlar, təbrikliyik. Cümlələriniz sonrası olmasın. Xатын-кыз мәдәният һәм рухилык номинациясендә уңышлы чыгыш ясаган Синара Яфар кызы Япарова бүләкләнә. Иң изге тәбрикләүләребезне кабул итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә. Yeniden залда орныңызга озатабыз. Бүген сәхнәдән яңгырayacak моңлы җырлар, дәртле биюләрне бәйрәм бүләге итеп кабул итәрсез. Сәхнәбез түрендә Хәзинә бию театры бәйрәмчә бию белән.
Beyram sebeplerin köngülli notlar vokal ansambli yigit kızlarından qabul etib qoluruz hali. Elingiz ular bilan birga bugun yilmayib o'tiring hali. Beyram qonağımız Vazir Fozliyev bilan garmonkilerin yangratib uram eyledik. Aydagiz birgalab.
Язгычlar, Сорман Адрашlar җәмгыятеннән бәйрәм белән кабул итеп алыгыз. Тальян гармун моңлары өздерә үзәкләрне әсәфләр дәстүрендә асыбый төркеме. Dünyada her bir güzel zatqa yaratılıp yaşarga nasip bulsun diye Elsur Kiramov qarşılık alözün.
Самые теплые поздравления в адрес милых дам прозвучат от гостя нашего вечера Равшана Астанова. И откровенного, и тайного. Благодарю тебя, что всем было холодно, а ты оттаяла, оттаяла. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за горевшую зарю, за смерть и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все. Благодарю тебя, что по судьбе пришла, что для другого сбудешься. Благодарю тебя, что ты со мной была, еще за то, что не забудешься. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за горевшую зарю, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за все, за все. Благодарю.
Sahnemiz türünde en yaş köngülde, en dertli yigitlerimiz. Sahnemiz türünde bir top kızlarının yüreğine yalpın salgan İlnaz Mırzahanov. Hayırlı iş, beylemler sizler. Silminen yanıma varamıyorsun da, silminen burada uyulamıyorsun da. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyunda. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyunda. Yüreğim yalanla birlikte yalmayıp varsan uzunda. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyunda. Yüreğim yalanla birlikte yalmayıp varsan uzunda. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyunda. Barı bir karesi bolup gider. Yaz günü yüreğin kılların şiirdir. İlkiden sanılır girmir yanıma, güzelim sinirin akime. İlkiden sanılır girmir yanıma, güzelim sinirin akime. Yüreğim yalanıp gitti yalmayıp varsan üzülme. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyuna. Yüreğim yalanıp gitti yalmayıp varsan üzülme. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyuna. Yüreğim yalanıp gitti yalmayıp varsan üzülme. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyuna. Yüreğim yalanıp gitti yalmayıp varsan üzülme. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyunda. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyunda. Varama uylama, deşme dime silgilerim oyunda. Alkışlarınızla bir kızlarga.
kişi alkışlasın. Müslüm Yıldızlık Radio Ensemble beyramımız konakların Qozon bozoruna şakıra. Qozon bozoridan oldim kumush qoshli boldog'im. Qozon bozoridan oldim kumush qoshli boldog'im. Balki rahat kunlar bo'lar, bilib bo'lmay aldag'im. Balki rahat kunlar bo'lar, bilib bo'lmay aldag'im. Balki rahat kunlar bo'lar, bilib bo'lmay aldag'im. Balki rahat kunlar bo'lar, bilib bo'lmay Qozon bo'ylarida yurgan shoqlarda sog'inirsin. O'zlarim kelmay yaqin o'tinan qobinirsin. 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 Qozon bo'ylarida yurgan shoqlarda sog'inirsin. O'zlarim kelmay yaqin o'tinan qobinirsin. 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 Müslüm Yıldızlık Radio Ensemble. Sahnebizde oturuşu güzel zatlarına sahne veterani Fenil Valiyev hem Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәнис Абдуллин тәбриклей. Җыры кулда Тальян гармон.
Bayram konsertida ko'p sonli go'zal xonimlarning yuragini muhabbat yolqinlari soluvchi Marat Valiyev. Uzmanlarimiz birga yaşlıklarına barmak yani. Kullarında zengin bir şişeri, gözlerinde küsü şolla, senin bilen şıklı bulunlardan koyduk bilen balaşalım. Yaşlım, yaşlım, koyda yaşlı kızlarım, şu kızlarda bir fayda duysan şunu bizlerim. Yaşlım, yaşlım, koyda yaşlı kızlarım, şu kızlarda bir fayda duysan şunu bizlerim. Yaratlardan kaldım yaşlığımda, öpüşüp fayda giydim babamı. Yaşav kışı babana kaygen, günlükte seni sarıldım. Yaşlığım, yaşlığım, fayda yaşlı kızlarım, şu kızlardan bir fayda duysam hoşuma hislerim. Yaşlım, yaşlım, koyda yaşlı kızlarım, şu kızlardan bir fayda duysam hoşuma hislerim. Şerşek ortam yazmasay, mutkenlerge gülen hoşkuna, konuş sukmaklardan silgülü, şırası kukiyi karşıma. Yaşlım, yaşlım, koyda yaşlı kızlarım, şu kızlardan bir fayda duysam hoşuma hislerim. Yaşlım, yaşlım, koyda yaşlı kızlarım, şu kızlardan bir fayda duysam hoşuma hislerim. Şu kızlardan bir fayda duysam hoşuma hislerim.
sizni. Sağ selamet olunuz. Bäxetli bolunuz. Murat Babiyev. Tibetdagi ansambli bilan ovulga qo'noqqa qaytib kelgani. Aydagiz, birgalar. Şiratdagi muzikal bo'lagimiz eng qadrli, eng yaratgan aynilarimizga bag'ishlanadi.
Бәдретдинов. Бәйрәм тәбрикләүләрен Тукай бизәкләре бию төркеме егет кызларыннан кабул итеп алыгыз әле. Сезгә булган изге ихлас хисләрен һәм теләкләрен моңлы җырларына салып сәхнәбез түрендә Илдар Сәгъдиев. Хочется дела оставить, с 8 марта их сейчас поздравить. Женщин главных на земле самых, и, конечно, это наши мамы. Вот бы в детство нам сейчас вернуться, в ту заботу мамы окунуться, когда палец чем-то прищемила, целовала ты и проходила. На дощечках все мы выжигали, на открытках криво рисовали, на трудах склоняясь над партой, над письмами на 8 марта. До сих пор хранятся те дощечки, на которых вышиты словечки, от которых улыбалась мама. Это лучше был подарок самый. Мамы наши милые, мамочки, мамули, у кого-то молодые, у кого уже бабули. Ах, как хочется обнять вас, ведь вы у нас одни. Ах,
сынов и дочерей поклон вам до земли. Вот и сами стали мы отцами, и внуков тоже своей мамы. Понимаешь, изменения эти, но для тебя всегда мы будем дети. И ничего дороже нет пока нашим мамам нашего звонка. И ничего дороже нет для нас маминый счастливый глаз. Мамы наши милые, мамочки, мамули, у кого-то молодые, у кого уже бабули. А как хочется обнять вас, ведь вы у нас одни. От сынов и дочерей поклон вам до земли. А пока нет своих детей, то не понять нам драмы. Как же очень сильно по нам скучают мамы. Мамы наши милые, мамочки, мамули, у кого-то молодые, у кого уже бабули. Ах, как хочется обнять вас, ведь вы у нас одни. От сынов и дочерей поклон вам до земли. Муслим язгычлары ансамбле кичкырын булган бер хәлдә биюләре аша сезгә сөйләп бирер.
Sağına şu oylarında gelimiz balalar Erkeğimiz girdi yanımızga Kuş demeşke alıp olmalar Erkeğimiz girdi yanımızga Üylerimiz bugün yanelere Üsterdeki bütün şimişlerge Erkek olmaları demliler Erkeğimiz girdi yanımızga Üylerimiz bugün yanelere Üsterdeki bütün şimişlerge Erkek olmaları demliler Rəxətəsin birgə şeylər üçün Bağlıdasın əmigə yolmasın Əmigəy bilər girgənin kübük bizgə Bağlımızını yaptık işləri Əmigəyimiz girdi yanımızga İlərimiz bugün yəmələrə Üstərdəki bütün yemişlərdə Əmigəy olmaları dəmlərə Sonra şu oylarında geliriz balalar Yaşanır erkek süyündürür Kuday kimsin izgi ömürler Erkeğimiz girdi yanımızga Üylerimiz bugün yemelere Üstlerdeki bütün şimişlerden Erkek olmaları demliler Erkeğimiz girdi yanımızga Üylerimiz bugün yemelere Üstlerdeki bütün şimişlerden Erkek olmaları demliler Üstlerdeki bütün şimişlerden Erkek olmaları demliler Erkek olmaları demliler Her vakta erkek olmaları demliler Büyük rahmat, değerli kişiler, hürmetli əbilərimiz, abalarımız, hem kızlarımız, şen көңілден şunday motor beyram bilan qutlisi kelar. Sizga sağlık, salomatlik, siz bizning har vaqtda shunday motor, layim, xotin qizlarimiz bo'lib qolasiz. Bayramlar bilan. Har bir o'zingizga suyuq uzoqlarida rohatlantirib, yanarga yozsin. Paraşlarım, oynar iyiydi sine kuşaklar Yurtlarına ayrıldı yollar Sağındıra kamaş uçaklar Biz sararan yıldızlardan birge Esiyorken şu anacılar Yürek güllerinde bastıp yana Suyurlardan balığan uçaklar Biz sararan yıldızlardan birge Esiyorken şu anacılar Bugün türlerinde bastıp yana Suyurlardan balığan uçaklar Oyga var, oyda bir yolgası Yolumuzlarda sürülgen sıman İkov birge yürgen sohbatlarda Hazirinde yolgazım uzak Biz soragan yıldızlarda birge Biz suyarken şu anlaşılar Bugün türlerinde bastıp yana Suyurlarda balığan uçaklar Biz soragan yıldızlarda birge Biz suyarken şu anlaşılar Bugün türlerinde bastıp yana Suyurlarda balığan uçaklar
aldığımda nazlı qaraşları, göz aldığımda işkemilleri, gülüşüne digen gümüşüsü, bəxtlisin hazır kimlerinin soralar, yıldızlarda bir yerdə siyargen, şol ağaçlar, gülütürlerini de başka bayana, siyürlerde bağlanan ulu çoklar, bir soralar, yıldızlarda bir yerdə siyargen, şol ağaçlar, gülütürlerini de başka bayana, siyürlerde bağlanan ulu çoklar, gülütürlerini de başka bayana, siyürlerde bağlanan ulu çoklar. Gülütürlerini de başka bayana, siyürlerde bağlanan ulu çoklar. Elvira Zeynep. Beğenler bilen. Sahnemiz türüne yeniden asabiyyü türkümendaşımız, yaş köngüllü yigit kızlarımız. Sandığışlar iyileşken, su içirgen iyileşten, oygılarım biter, seni kurup seyirsen, oygılarım biter, seni kurup seyirsen. Allah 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 iken niye Allah niye yana iken bir yürek, niye Allah niye yana iken bir yürek, yürek. Mavi dilge tasma saldım hayattan sarılıktına, yanlarına varıp gidip kış bulup sayrattına, yanlarına varıp gidip kış bulup sayrattına. Dola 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 iken dilge dola diye yana iken bir yürek. Ağlayan sular diye anlatsadan sol bulsa, sular solsa konuşurlar, bizge nasıl bir bulsa, sular solsa konuşurlar, bizge nasıl bir bulsa. Asabiyyü türkümü. Bayram sahnesinde yaş talantlı yigitimiz, altır boşqaruşı Elvir Abdurahmanov. Günlerde Gosip oluranda Güler yanada Şirge tuğanda Kış yazı gile Bütün jir şarı Min yana gelirim Mehebeti barı Yaş müdelleri Üsmer yigitler Girmeyin kulakları Yine şu yigitler Yaş müdelleri Hemmesi avıda Sınatmaz yürek Yaptanır bağda Yaş müdelleri
Үсмер егетләр, кирми кулакка, киңәш үгетләр, яшь битәрләребез. Һәммәсе авылда, сынамас йөрәк, ялкыны барда. Günlerde hisler bağlı, kızlar karışır, şundı yağımlı, yalvar hazır, eğri yıraka, devgime haber, kalsın uzakta, yaş bitenlerdir, üsmer yigitler. Yaş biterleri Hammasi olda Sınaqmas yürek Yolqini borda Yash biterleri O'smir yigitlar Kirmi quloqqa Kengash yigitlar Yash biterleri Hammasi olda Sınaqmas yürek Yolqini borda Rakip Vahap ismindagi festival jinosi Elvira Abdurahmonov. Zanglar kuz, kimlargina singa boshib bo'lmas ekan. Sahnada ustunida mezgil biyot samida. Oh
Хөрмәтле дуслар, бәйрәм уңаеннан оештырылган концертыбыз ахырына якынлашты. Ягымлы язның кояшы тормышыгызга, гаиләләрегезгә сихәтлек, иминлек, бәрәкәт алып килсен. Бәйрәмебез белән тагын бер кат сезне. Киләсе очрашуларга кадәр Сау булыгыз!